Şandê şima weş bo, temaşevanê erciyayê. Ma reyna bi bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mîvanê no bernameyê ma Waharê Weşanxaneyê Vate Deniz Gündüz o. Deniz Gündüz, seke mi va, Waharê Weşanxaneyê Vate yo. Ez no bername de wazena kar û barê Weşanxaneyê Vate ser o Deniz Gündüz de sohbet bikerî. Seke şima zafê înan nas kenî, Deniz Gündüz nuştox, hem roman nuştox, hem hîkaye nuseno, hem şîîr nuseno, hem jî tiştanê folklorîk arêdano, nuseno, hem jî edîtorê û waharê Weşanxaneyê Vate yo. La no bername de ez nêwazena hetê nuştoxî yê Deniz Gündüz ser o vinderî. No bername de bi taybet ez wazena kar û barê Weşanxaneyê Vate ser o vinderî. La yo taybetîyê Deniz Gündüz esta, ma gereka ay îta de bîyan ziwan. Deniz Gündüz keso verîn o ku bi zazakî, yanî kirdkî, yanî kirmanckî roman nuşta, bi namê Kilamê Pepûgê. Ez o wext ma yo xuerto 20 serre bi, roman nuşta. Ez ay serê zî Deniz de qise bikirî. La esas, seke mi va, ma kar û barê Weşanxaneyê Vate ser o qise bikirî. Deniz, ti xêr amê, sarê şima. Xêr mîyan de bîn, Seyîdxan. Xêr mîyan de bîn. Seke mi va, ma no bername de hetê tîyo nuştoxî ra zêder, hetê tîyo weşangerî ser vinderî. La ez hancî wazena tu pers bikerî, yanî ma zafîn ku zazakî nuşt, ma verê çîyo folklorîk nuştî, sanîkî, deyîrî, tay embazan şîîrî nuştî, cuwa pey hîkaye nuştî. La seke ma zûn, edebîyat de roman zîrve yo, roman çîyo tor peynî yo, roman yanî yo eserê demo modern o. Yanî tarîhê roman zaf kuhun, kahan zî nîyo, yanî bi miletbîyayîşa dest pê keno tarîh roman zî. Tu dîrekt roman nuştiş dest pê kerd. Yanî no sinî bi, yanî tu qet, ez texmîn ken heta o wext zaf çî nuştib, tu ama bi raste rast roman nuşt, bi roman dest pê kerd, bi roman kewtî dinyaya, na dinyayî. No derheq çi wazenî se vajî? Yanî mi roman ra verî ra hes kerdên, hanî verî tirkî ma, hanî roman wendêne, gede, yanî gedeyî de ma mevajî ra, ama mesela lîse de, hiç cayan de, ortaokul ra pey, yanî mekteb, mektebo mîyanên ra, hanî mi dest kerd wendêne, yanî roman wendêne, ke de zaten amêne wendêne, xo ra amêne wendêne. Mi hes kerdêne yanî roman ra, ma vajî Yaşar Kemal ma wendêne, zobîna romanusî ma, yanî bîlhassa Yaşar Kemal mesela meşhur bî, yanî mi tira zaf hes kerdêne, wendêne. Ma pîyerin wendo. He, wendêne, yanî xora wendiş ra mi hanî tira hes kerdêne, ez wazena ey vajî yanî, wendiş ra mi tira hes kerdêne. Bado, yanî senî mi waştêne, yanî tim waştêne ez yew roman binusa. Tabî o çax aqilê mi de çin bi ke ez, yanî bi kirmanckî, bi zazakî binusa. Çünkü nuştiş de zazakî hanî çin bî, o nêbî. Yew ma vajî şuurê ma no winasî çin bî. Tamam, ma qal kerdêne falan ama ê nuştiş, nê nuştiş ma nênizantêne. Nizantêne. Bado ke Weşanxaneyê Komal de mi dest bi xebate kerd, mi dî ke kurmancî jî êno nuştiş, hanî mi nuştişê kirmanckî nêdîbî, ê zazakî mi nêdîbî ama mi ke dî kurmancî êno nuştiş zaf kêfê mi ameybî, yanî mi wendêne wina. Bado jî mi de yew fikir virazîya ke ez bi kirmanckî binusî. Ê çî ke ez wazena, hanî bi tirkî sey roman binusî, verî ra aqilê mi de bî, hanî yew roman winasî binusî. Mi va ez nê bi kirmanckî nusena, yanî mi yew qerar winasî guret, yew bira winasî dayî. Bado jî mi dest pê kerd, yanî nuşt. Ama senî nuşt? O wext mi o yek nizantêne. Rast nuştiş nizantêne, gramer nizantêne. Yanî hetê ra ez, yanî mi roman nuşt, hetê ra jî ez nê gramer û rast nuştiş û çî winasî ez musa yanî. Wina mi dewam kerd, yanî bado jî o kitab 2000 de mi çap kerd. Yanî serranê 96 caye de, 96, 97 bi, tam nêno mi vîr ama 96 bi herhalde. Weşanxaneyê Komal de ez xebitîyêne, uca mi dest bikerd, no roman nuşt yanî, 2000 de jî çap kerd. Yanî o kî mi wina bî. Belê. Belê, ez zana ti cuwa pey amê Uppsala, semedê kursî, şeş aşm ti uca de unîversîte de Zazakî hem zî Kurmancî şima ders girotî. O wext de ame yo kombîyayîşê Vate Stockholm, çi, Îsveç de, o qede ma yewbîn nas kerd. O cuwa pey ti Tirkîye de Îstanbul de weşanxaneyê Vate awan kerd. Belê, no fikir sinî ame, ça ra ame, sinî bi teşkîn, binêkî o proses kero. Belê. Yanî tabî nê mi va ya, mi bi roman dest bi nuştişê kirmanckî kerd. Ez wina dekewta, ma vajî, dinyaya nuştişê kirmanckî yanî. Tabî o çax Vate jî vejîyabî. Vate 97 de kovara Vate vejî. Kovara Vate vejîya, o wext ke vejî mi tim teqîb kerdêne. Yanî xora ma ra amêne îşte, mi tim teqîb kerdêne, pir hûmarê kovar wendêne. Ê kitabê ke îşte bi kirmanckî vejî mi wendêne yanî. Û nuştiş Şêxo jî mi aver de berdêne. Yanî o hetan o wext mi têna ma vajîme kirmanckî hetê Gimgimî, kirmanckî hetê Dêrsimî, ne kirmanckî hanî de ez baş bîya, mi rind zantêne falan. Û zantiş xo aver de berdêne, mi rê tim mi waştêne ke ez kirmanckîya hetê cêrî, yanî seba ma vanîme hetê cêrî, ma vajî kirmanckîya Çewlîgî, ê cayan falan jî bimusa. Û ez ê kirmanckîyan ser ra jî xebitîne. Wext ma amê Uppsala, û ma rê zaf baş bî. Yanî ma mamoste Malmîsanijî ra ders guret uca şeş, oykî, şeş aşmî yo termîn yanî. Û ma, yanî ez bi xo zaf çî musa. Hanî kirmanckîya ma vajî hetê cêrî û ferqê çîyê senî manenê pê falan, hetê gramer ra uca de yanî zaf çî musa. Tabî ma ra ver xora nê xebat bîbî, yanî mesela gruba xebata Vateyî bî, 96 de ameybî ronayîş. Esas mesela weşanxaneyê Vateyî jî na grube ra dest pêkena. Yanî xora namê xo jî eynî yo yanî. Grube ne, to jî endama gruba Seyîdxan, hanî seba ê ke ma goş danê, goşdaranê ma, seyrkerdoxanê ma ez vana. 96 de gruba xebata Vateyî Swêd ameybî pêser, nê xebat kerdêne. Bado jî na kova, na grube, yanî na grube waştêne ke kirmanckî standardîze bikero. Seba standardîze kerdişê kirmanckî xebitîyêne. Yanî ma vajê kirmanckîya, seba rastnuştişê kirmanckî ma vajê. Yew ziwano ortax ê kirmanckî seba nuştişî na xebat nabî xo ver. Û heta ewro jî na grube dewam kena. Na xebat esas xebata weşanxaneyî uca ra dest bikena. Bado na grube 97 de jî yew kovar vete, kovara Vateyî. Kovara Vateyî jî, yanî gorê ê qerara ke grube de ame guretene, gorê ê qerara, gorê ê birran weşan viraştêne, yanî nuşte ame nuştene. A kovar ra pey jî yew îhtîyaç ame viraştene ke, yanî yew îhtîyaç virazîya ke yew weşanxane bo. Çunkî derdora a kovare de, a grube de merdim ameybî pêser nuştêne, kitab vetêne, kirmanckî amêne nuştene, la yew weşanxane lazim bi ke, Ez îta de çî vacî, Deniz? Îta de çî vacî? Ti zanî kovarê verîn ê Vate Tirkîye de korsan amêne çapkerdiş. Erê, erê, erê. Korsan amêne vilakerdiş. Yanî çend kovar o qede Tirkîye korsan amê çapkerdiş û vilakerdiş. Belê, dewam bikir. Bado ez kamo Swêd, Swêd mi gruba xebata Vateyî nas kerd, xora mamoste Malmîsanijî de mamosteyê ma bî. Yew têkilîya ma wina virazî. Uca de ma vajê herhalde sey birra oy ke bî jî, yanî gruba xebata Vateyî jî waştêne ke Ez o wext endam nîbîya tabî hîna. Waştêne ke yew weşanxane falan bibo yanî. Embazan uca zafî jî, mamosta Malmîsanî jî ez teşwîq kerd. Yanî yew weşanxane winasî bibo. Çunkî verî ez weşanxanê Komal de xebetîyaybî. Yanî weşangerîya mi bîyê. Verî ez weşanxane de xebetîyaybî yanî. Mi temsîlkarîya weşanxaneyê Komalê Îzmîrî mi kerdbî. Bado ez Îstanbul de jî xebetîya. Yew tecrubeyê min ê weşangerî bî. Ay sera mi rê jî no fikir weş ame, yanî ma yew weşanxane îşte ronêrê Îstanbul de û kovare vejî, zobîna kitaba vejî. 2003 de bi nê fikrî ez ama Îstanbul û weşanxaneyê Vatê û çax mi kerdî yanî. Belê. Belê. Tabî ma binatê xwu de munaqeşa kerdên, yanî yew îhtîyacê weşanxaneyî esta. Tabî mi waşte yanî temaşa ma rê vacî. Pekî heta niha nika tu yanî çinay Vate çap kerdo? Ma vac kovar bo, ferheng bo, kitabê din bî, tu çinay gruba Vate çap kerdo? Yanî gruba xebata Vateyî xora kovar vetêne. Na kovarê 97 ra hetanî ewro êna vetêne. Yanî nika hûmara 65inî ma vetê yanî. 65 hûmarî ame vetêne. Hûmara 20inî ra pê na kovarê Weşanxaneyê Vateyî de ame çapkerdene. Yanî zî ma vajê weşanê Weşanxaneyê Vateyî ame çapkerdene. Û heta ewro jî dewam kena, 2003 ra heta no het. Bado jî xora ma kitab mitab jî hanî vetî û ça ra heta nika. Ê gruba xebata Vateyî xora yew xebata ferheng kena, yew xebata rastnuştişî kena, yew jî xebata kovarî kena. Kovara xora ma vetêne. Ferheng jî, ferhengo ke gruba xebata Vateyî kena hazir, o jî hetan o ça weşanxaneyên bînan de amenê çapkerdiş. No weşan jî, yanî ferheng jî ma guret xo ser, weşanxaneyê Vateyî de ma çap kerd. Û rastnuştiş, yanî xora nê hîrê wekî xo estê, xebatê xo estê weşanxaneyê Vateyî, pardon, gruba xebata Vateyî. Nê hîrê xebat xo jî weşanxane de nika, weşanxaneyê Vateyî de ênê çapkerdiş. Belê. Yanî seke ma zanê, 1990 ra pê reyna bi pêroyî jî Îstanbul de weşanxaneya kurdî dest pê kerd, yanî kurdî bi pêroyî. Tu 2000 ra pê dest pê kerd. Yew qisim weşanxane nay bin, ma vaj bi destek tay partî û rêxistinûn karûbarê xo ramê, tay zî xo ser ê, sey şexsûn ê, sey to. Belê. Yanî bi giştî rewşê weşanxaneya kurdî 90 ra pê heta ewro sinîna, yanî zaf ma derg mekir, bi kinkî. Verî, belê, verî weşanxaneyê Vateyî bî, yanî pardon, weşanxaneyê kurdan bî. Yanî verî mesela serran 70 ra dest pê kerdêne nê. Serran 70 de mesela Komal bî yanî. Komal bî, weşan vetêne, bado darbeya 80 de falan ame guretene. 70 de yanî ma vajîme yew hewayo, yanî o îça tepîya. Darbeya ma vajî 70 ra tepîya. Yew oyko hîna demokratîk ma vajî gorê dewrê ewre yanî vecayî gorte. Uça mesela kurdîtî şima zanê aver de şîbî. Yanî DDK, DDK, Komelî û ma vajî rêxistinê kurdan falan nê dewrê, xora zafî nê dewrê de ame ronayene. Weşanxane jî wina bî yanî. Seba ke no sîyasetê kurdan nê dewrî de aver de şîbî, 70an de falan. Weşanxane jî bî yanî. Mesela ez weşanxaneyê Komalî, yanî weşangerîya kurdî, weşangerîya kurdî girêdayî tevgera kurdî ya yanî. Tevgera sîyasî ya kurdî ya. Anca atmosferê sîyasî yo. Erê, erê, ez jî wazena ê vajî. Yanî bado nê weşanxaneyî hanî darbeya 80 ra tepîya falan vejîyayî teber, yanî teberê weşan xo kerdin, dewam kerdinî, teberê welatî zafî Ewropa de. Yanî ma vajî Ewropa de yanî nîna weşan kerdinî. 90an de reyna yanî yew oyko hewayê winasî bî yanî 90an de nê weşanxaneyî, tu zana yanî derheqê kurdî de tay oyko amî sistkerdiş yanî. û şerê Kurdan ku dest pê kerd. Tey ame sistkerdiş, îşte ma vajê, qedexekerdişê kurdkî ame ma tamamen nêbo jî, ma vajê qesîkerdiş sera, qesîkerden sera ame wedarnayene. Çîyê winasî bî, o çax jî newe endî weşanxaneyê rêxistinan vecîyayê. Mesela weşanxaneyê Deng ma vajê, mi weşanxaneyê Komalê, ma vajê weşanxaneyê û kovarî mesela ma vajîme, Özgür Ülke bo, îşte ma vajê o kî rojnameyê, yew weşan, yew o Tirkîye de, Medya Güneşi, Medya Güneşi, Perî. Medya Güneşi, ê Perî tabî ê şexsî, hîna şexsî, ez bahsê ê rêxistine kena yanî. Verî ê o çin bî, ê şexsî çin bî. Ê rêxistinan bî yanî. Çira ê rêxistinan bî? Çunkî dewlete çiqas ma vajê tey çîyan serbest biverdo jî, reyna jî o kî xwu zêde bî. Yanî, zehmet bî yanî. Yanî zextê xwu zêde bî yanî. Yanî, weşanxaneyan sera, wêkan sera fenan zextê xwu zêde bî. Û mesela ma vajîm tu nêşîyêne ke têna bi serê xwu weşanxaneyî akerê. Çunkî mesela ez nika kitab kurdkî vejena. Di roj ra pey, ê kitab kurdkî ser o yew dawa abena, mi benê erzenê hepis û xora weşanxane jî padîno yanî. Yanî eger şexsî bo. Yanî şexsî tu nişîna xora dewam bikerê. Ancax rêxistinî şînê dewam bikerê. Çunkî mesela nika ma vajîm ke rêxistin wina keno. Eger yew guret eşt hepis û yewna merdim erşaweno, reyna dewam keno. Yanî xora aye ra mumkun nêbi ke şexsî serbest ma vajîme bê rêxistinan oyk bibo, weşanxane bibo. Bado 2000, yanî bado no 95, şeşî cê de no hewa bineyna, hanî bî serbest. Bî nemir. Bî nemir, bî nerm, erê. Wexto bî nerm, îşte weşanxaneyên şexsîyan uçax dest bikerd yanî. Yanî gorê atmosferê sîyasî ê Tirkîye, weşanxaneyê şexsî mesela ma vajî dest bikerd. Ey kesê ke verî sey mi mesela, weşanxaneyê Komal de xebitîn, bado îşte weşanxaneyê Vateyî kerdî. Ya jî ê ke ma va Azadîya Welat de xebitînî, zobîna weşanxaneyê falan kerdî ya. Weşanxaneyê şexsî wina bîya. Ew tabî wext weşanxaneyê şexsî bîya jî, û ma vajîme weşanê, ma çerçeva, yanî çerçeva weşanê kurdkî hîna bî hîra yanî. Têna ma vajî sîyasî nê yanî. Têna êdî sîyasî bîyayîş ra, têna sîyasî bîyayîş ra, ma vajî hîna bî hîra yanî. Yanî ez xwu ma pêro, Her çî go, her çî go yo cematî de alaqadar ken, o derheq de kitaba mi nuştiş û virakerdiş û çapkerdiş. Yanî her yeka. Yanî, Seyîd Xan ez wina vana, yanî gerî ma yanî qîmetê erjê ê weşanxaneyanê rêxistinan baş bizanê yanî. Çunkî ê nêbîyêne, ê nêbîyêne, ê ma rê sey mekteb bi yanî, yew mekteb. Yanî ê mekteban de mesela ez bi xwu weşanxaneyê Komal de ra amaya. Ê mekteban de ma xo ra oyk bî. Bado jî ma no şexsî dewam kerd. Ama ez xo de, eslê xo de ê weşanxaneyan tabî zaf xo ver da yanî. Seba ke no, yanî, oyk virazîyo, ma vajîme birîkim, ma vanîme ya, pêserbîyayîşê yanî tecrubeyê weşanxaneyê yanî. Belê. Belê. Seke tu zî va, yanî, za rehat nîyo yanî, no ware de pere zaf merdim nişkeno qezenc kiro. Yanî ti zanî yo şexiso ku yo gure bikiro, ganî pere qezenc bikiro. Yanî bê pere qezenckerdiş nişken o gurê xwu birimno. Ganî cuyê xwu berdewam bikiro. La hunc, yanî, inî şartun gore hunc tu Vate û Avesta û çend weşanxanê têna pay de mend. Kurdan de yanî zaf bên o tey yên girotiş. Yanî inî şima sinî pay ra mend heta nika? Yanî surunî çi yo, ma vac, ti ma no derheq de eşkin se vajî? Yanî nika weşanxane tabî wina yo. Mesela ma kirdkî, yanî kirmanckî, zazakî kitaban vejên. Ê kirmanckî xora Tirkîye de, belkî tamam kirmanc estê qesî kerdene bena ama Her keso ke qesî keno, nizano biwano. Yanî her keso ke qesî keno, niwaneno. Yanî ma vajî o wendişê kirmanckî çin o yanî. Hanî wendişê kirmanckî kêmî yo. O kitab kêmî yo, ma vajî kullîyat têna nêvirazîyo. Milet hanî tirkî oy keno falan. Uca de seba ke wendoxê kirmanckî, wendoxê kirmanckî, wendoxê zazakî, ya jî ê kurmancan jî wina yo yanî. Ê kurmancan belkî nufusî îna hîna zêde yo, ya jî hîna zêde kitab vejîyê, nika hîna gorê oy kî rind o. Gorê zazakî rind o. Ama ê jî verî zê ma bî yanî. Mesela 10 serrî, 50 serrî, 15 serrî ra naye ra ver ê zê ma bî. Nika ma zê înan ê, yanî ê bineyna bîyê rind. Yanî wertê ma 15 serrî estê belkî. Ferq esto tabî. Ya 15 serrî, 20 serrî ferq esta. Ê kurmancî yo zazakî yanî. Ê ma jî hênî no. Mesela ê ma jî seba ke wendox çin o, kitab şenik êno rotene, tay êno rotene yanî. Ê wexto ke tay ame rotene, o weşanxane nişkino îdare xo bikero yanî. Pay ra vindiro. Se beno mesela, seba ke pere xo çin o, no weşanxane seba ke pere xo çin o mesela, nişkino kitabanê kirmanckî çap bikero. Zafî se beno, ya ju sponsor beno, ya mesela nuştox bi xo, keso ke nivîskar ya nuştox bi xo ano, pere dano îşte ma kitab çap kenîme. Bi no usul yanî. Weşanxaneyê kurdan zafî bi no hewa şono. Çunkî yew oykî xo çin o, yew amayeyê xo çin o, yew gelîrê xo çin o yanî, yew amayeyê xo Qezenc çin o yanî. Belê. Yew qezenc çin o yanî. Nê kitab mesela şenik ênê rotene. Aye ra se beno weşanxaneyê ke ênê yakerdenê, pêdo ênê guretene, yanî normal her kes nişkino, hanî mucadele bikero. Ê ma jî ma, yanî tabî elbette kesê ke ma rê hanî destek bî, piştî daya ma zaf bî yanî. Ê hevala ra zî tîya ra spas kena zaf. Ema ma zafî bi oykî xo yê, bi ma vajîme mucadele û oykî xo yê, xoverdayîşê xo yê şexsî yanî. Şexsî weşanxane pay ra mendo yanî. Yanî senî mendo? Bi fedakarîya şexsî. Hêna zaf bi fedakarîya şexsî. Ez senî mendo mesela Seyîdxan, ez îşte şiya zobîna karan de xebitîya. Yanî hem karê weşanxaneyî mi kerdo, hem zobînan cayan de ez xebitîya, îşte televîzyonan de bo, karanê bînan de bo, ma vajî karê dublaj bo, îşte zobîna kara de xebitîya. Wina mesela denê ma yê vergî ya ma dayo, bajî ma dayo ya ê çî bîn daye. Yanî zaf çîyan şexsî ez wina mevajî ama bi no usul şono yanî zobîna nişono xo ra. Hanî, yanî înşallah yo ma, yanî yo rîyew hêna baş bibo, înşallah zî beno. Heta nika no pers, na pers kes pers nêkerdo û ser yo lêkolîn nêviraşto. Ti tecrubeyê xo ra eşkenî vajî gelo, yanî çiqas potansiyelê wendoxanê kirmanckî esto? Yanî bi hezara, bi seya, yanî çi, merdim eşkeno çi vajo no dereq de? Yanî ez texmîn çîyan vana. Yanî mesela belkî 300 kes esto ke wexto kitab kirmanckî vejîno yanî. Kitab kirmanckî vejîno, wazeno ke ê bigêro biwano yanî. Hanî kirmanckî yew kitab vejî ez ê bigêrî biwanî. Xora ay ra zêd kem. Zêd kem ay ra merdim eşkeno texmîn bikiro. Yanî o çîyo bîn gereka no ser o yo lêkolîn cêgirayîş wero viraştiş. Yanî çira ez vana, mesela ma nika yew kitab ma çap kenê. Yew kitab ma çap kenê. Wexto kenîme yew, ju kitab ke ma çap kerd, yew kitab ke ma çap kerd. Yanî verî o kitab herhalde mîyanê şeş aşman de, wertê şeş aşman de, 300 tenî beno vila yanî. 300 tenî beno vila. Ya jî yew serre de yanî. Yew serre de 300 tenî beno vila. Ez aye ra vana yanî deme yanî 300 kes falan esto. Ama yanî tay kes estê ke mesela her kitab nîgenî yanî. Hîna tay alaqadar benê ama reyna jî alaqadar ê. Belkî 100, 200 kes bîn jî wina estê yanî. O, ama ez wina vacî, yanî serre bi serre no hûmare bena zêde. Çunkî verî dayna tay kêm bî yanî. Verî mesela, yanî mesela serran 2000 de mi dest pê kerd. 2000an de wexto ma, yanî roman kirmanckî mi çap kerdane falan. O wext kes çin bi biwano jî yanî. Tabii, yanî zêdî kes çin bi biwano yanî. Evet. Çend kes bî. Tamam. Belê, tu va, yanî ez, Vate, gruba xebata Vate, xebatê standartîzasyon kirdkî kena, raştnuştî, xebatê raştnuştî kena. Ti, namê Tirkî weşanxanê Vate ê to yo, xo ser o, la pakî namê Vate o pa. Ti kitabon xo wextko çap kenî, yo kitab qebul kenî semê çapkerdişa, ti gorê kam krîteran, yanî kitab kirdkî vana, kam krîteran çap kenî? Seko ti zanî zaf çapxanê bîn zî estî pîyase de. O mesela no derheqê kirdkî de qet yo pîvan, yo welçi çin yo. Yanî tay weşanxane est, kam kitab şero dest çap kenî. Yanî nê onêne raştnuştiş ra, nê onêne standartîze ra, nê, yanî ti gorê kam krîterun îlla şart o, yanî gorê raştnuştiş ancî krîterun Vate bo, ancî ti ê bînan jî çap kenî. Gorê kam krîterun ti kitaban çap kenî? Nika tab Zazakî de problem do nîyanên esto. Mesela ju hetê oyt ra, hetê rastnuştiş ra, yanî gramerê ya jî rastnuştişî gruba xebata Vateyî xo ra, ma xo ra zey oy qebul kerdo yanî. Zey ma vajî polîtîkaya weşanî yanî. Polîtîkaya weşangerî ma qebul kerda. Xo ra coka namê ma Vate yo yanî. Yanî ma gore a grubê weşan virazên yanî. Gore birra grubê ma weşan virazên. Ay ra namê ma Vate yo xo ra. Yanî çiqa şexsî bo jî. Reyna, yanî ma vajî yo birra ma, yo qerar ma, yo ma vajî prensîbê ma no yanî. O bîn jî hanî ma gorê yew sevîye tabî ma kitaba weçînê. Mesela ke tay, yanî kitabênê ver destê ma tabî oyt nîyê. Yanî gorê gruba xebata Vateyî nîyame nuştiş. Ma uca vanî yanî ma hanî nê gorê alfabe gruba xebata Vateyî, alfabe Bedirxanî yanî. O gorê gramerê ya jî rastnuştiş, yanî Vateyî ma nê kitab çap kenê. Tay estî mesela, tay embazê nuştox estî va niwazenî yanî, île tu wina çap kena falan. Ez vana nê yanî, ma yê kitab çap nîkenî mesela. Yanî o kitab şono. Zobîna, yanî krîterê ma nê yê yanî. Esas krîterê ma. Ama zobîna ma, pardon, belê. Belê, mi go, yanî no bar heme ho to ser do, tu redakte kenî, edîtasyon tenê tu kenî, yan embazê bînî ko edîtorî bikî, redakte bikî estî? Nê, edîtor ez a yanî. Edîtor yanî, edîtor mesela tay embazê ma estê, gruba xebata Vateyî ra mesela ma rê pêşnîyar kenê. Ma vajî nika Îhsan Espar, ya jî to mesela, kek Mehmet Uzun, mamosta Malmisanij. Enê embaz ke yew çî mesela ma rê pêşnîyar kenê, no kitab baş o îşte, hanî çap bikerê. No ma rê oy ko, ma vajî hanî zê referans o yanî. Hanî referans o, belê. Referans, referans baş o yanî. Çünkü ma aynı grubî der ê. Ma ê kitab gorê înan gênê, îşte wanenê, ma oy kenê falan. Zobîna jî mesela tay embazê ma jî edîtorî kenê yanî. Hanî mesela kitab wendo, rast kerdo, redaksîyonê ey viraşto falan. Ama peyêna peyêne de no kitab îllahî dest mi ra vîyareno, ez ê wanena yanî. Tabii, ez ê wanena. Mesela ê kitabî ke ya jî ma, mesela yew kitab ke pêşnîyar kerdo, ma eynî grube ra pêşnîyar kerdo, ez ewnena no kitab, hanî sey vatişê to baş o û rind o falan, ma ê redakte kenê, edîtorîya ey kenê û çap kenê. Yanî weşanxane ma di kes xebitîne yanî. Ez xebitîna, Munîfe, embaza ma Munîfe Yildiz hanî esta xebitîna, ma bi serran o xebitîme, yanî ortaxa min a. Ma pîya xebitîme. Munîfe jî karê teknîk kena, yanî karê mîzanpajî kena, ê grafîkî, ma vajî qapaxê ci ma pîya xebitîne falan. Yanî mutfaxa kulun da weşanxaneyî wina xebitîne yanî. Belê, ma îta ra Munîfe rê zaf zaf spas kenî. Munîfe zî bi rastî xeylek serr o derd ma ancena. Yanî seko te va hem gurê mutfax kena hem kovar ma rê şawena Ewropa, meseleyê virakerdiş falan de wextko biro bi, biro di bî zêna zaf, ma ci rê zaf zaf spas kên. Belkî ti meyş xubaro vac, la ona pêroyî ti eşkên, yanî vac çend heb, yanî çend roman, çend hîkaye, çend şîîr, çend çî folklorîk, yanî babetî, temayî kitabon ser eşkenî çî vajî? Ez eşkena vajî, yanî verê ez wazena madem ma basê Munîfe kerd, ez wazena vajî ke yanî karê ma zafî jî zê kolektîf, hanî xebitîno, embazê ma estê ke yanî weşanxane de nixebitîne ama ma rê ardim kenê zaf yanî. Tayê embazî mesela hetê redaksîyon ra yardim kenê, oy kenê yanî, û mesela Diyarbekir de ma şubeya weşanxaneyê Vateyî ame akerdene. Belê. Û uca embazê ke morceleyê kirmanckî de rê hîna zaf, yanî Uğur Sermiyan, Veysel Yıldızan û embazê bînî nê xebatî organîze kenê û embazê ke gruba xebata Vateyî jî hetê madî ra destek danê no şubeyî. No şube uca karan weşan keno. Ma va zê xo ra Diyarbekir de hîna kirmanckî gorî Îstanbul hîna aktuel o. Û nika xo ra vêr Îstanbul de yew wekî ma bî, yew ofîsê ma bî, yew bîroyê ma bî, nika çin o û Diyarbekir de esto. Yanî nika embazî karê ma nê bîro jî kenê yanî. Uca hanî bîro akerdo falan. Ma înan jî xo vîra mekerê. Înan ra jî ez wazena hanî zaf spas bikerî tîya ra. Musade ker ez ta çî vac. Ti zanî rehmetî Ahmed Dirihî, Ahmet Kasımoğlu, Vate kerdêne xo çante, Çewlîg de, Diyarbekir de tek tek însan gêrayîn dayîn ci. Yanî ma îta de hem kek Ahmet Kasımoğlu hem spas kenî hem iz ci rê rehmet wazenî. Huma cayê cennet bo. Yanî mi seke mi va, yanî oyko yew xebata kolektîf a, xora eger kolektîf mebo, yanî çend ma hanî şexsî bixebitî roj bikir jî, eger kolektîf xora mebîyêne, ma nêşîne heta ewro jî pay ra vinderê yanî. Hanî keda nê embazan zaf a, kek Mahmut Neşite, kek Ahmet Direhî, yanî kesê ke ma vajê wina weşanxaneyê Vateyî şube ci kerdo ya, ma vajê pê xebitîyayê, yanî nê pêro fedekarê bi şexsî yanî, yew wekî ma çin o yanî. Aye ra xora yew yanî seba ke heta ewro ma pay ra mendê, yew sebeb xo jî no ke nê embazan wina yew xebat kerde yanî. Belê. Belê. Ma amê babetê kitabin ser, temayê kitabin ser. Ma xo vîra mekir. Ê xo vîra mekir, belê. Ya kitabî nika tab tewr tewr o kî xo esto. Ma vaj şîîr, şîîr estê, ma çap kerdê. Yanî nika tam humarî ez nêzana ama 20, 25 o, belkî şîîr hîna zaf ê, yanî 30 heb bibi yanî. Hîkaye estê, mesela hîkaye jî xeylî humar xo 25, belkî 25 ê, yanî 20, 25. Roman esto, roman herhalde new tenî falan ma vetî, ya heşt ya new tenî ma vetî. Roman hîna tay o yanî. Û xebatê folklorîk jî estê. Mesela xebatê estanikan, ê jî ma zêde çap kerdê yanî. Belkî 30 heb ma çap kerdo yanî beno ke. Nê oy ke estê yanî, nê babetî estê. Û nê serran peynan de hanî nê unîversîteyan de beşî bîya, beşî kurdolojî falan bîya. Nê serran peynan de ma tezê ke, kurdolojî, yanî kurdolojî, nê beşanê kurdolojî de tezê masterî ma vajî, ê doktora bî. Ê doktora belkî ma çap nêkerdo heta ewro. Lê ê masterî ma çap kerdê yanî, nê estê. Yew het ra jî yew xebata winasî esta yanî. Xebata akademî jî, ma vajê, hanî sey kirmanckî, sey zazakî, weşanxaneyê Vateyî de dest bikerdo. Yew no esto yanî ma hîna zaf hanî kirmanckî ser. Belê, ez zana tu kitabanê tirkî zî çap kenî, tu pê. Erê, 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 çap kenê ez. Nika kitabê tirkî zî wina yê. Yanî kitabê tirkî tu gorî kam krîteran çap kenî? Kitabanê tirkî tu gorî kamî krîteran çap kenî? Belê, belê, tamam. Nika yanî kitabê tirkî, hanî heta nika ma edebîyat nêveto. Ez zana ke to yew nimûne dana ama o îstîsna yanî ma vacî. Ma yanî edebîyat çap nêkenê, hîna zaf kitabê cigêrayîşî yanî araştırma, hanî ma vacî kitabê cigêrayîşî. Yê ke ma vacîme ya kurdan eleqedar kenê, yanî zazayan eleqedar kenê, kurmancan eleqedar kenê, alewîyan eleqedar kenê. Mesela kitab winasî ma vet. Ma vacî derheq alewîyan de Dersim Merkezli Kürt Aleviliği. Mesela no seba ke şarê, yanî nê kitabê ke şarê ma eleqedar kenê, yanî tirkîya min nuştiş, lê kitabê cigêrayîşê araştırma falan, kitab winasî ma çap kerd û ziwanan bînan ra, mesela îngilîzî ra jî xeylî kitabî ma açarnayî. Yanî kitabî hîna zaf akademî bê, ma vajî ya tezê doktorayî, Hollanda de yew unîversîte de ame çap kerdê. Û nê kitaban jî ya pêşnîyar, tayê embazî ma vajî pêşnîyar kenê, ya jî ez bi xwu wanena, hanî îngilîzî ra falan îşte wanena û qerar dana ma nê kitab çap bikerî yanî. Ya jî tay kitabê ke tirkî ame nuştiş, kitab winasî estê ma çap kerdê yanî. Nê pêro derheqê kurdan de yanî. Mesela ma tirkî derheqê Rençber Aziz de mesela ma kitab veto. Çunkî yanî bi kirmancan eleqedar o, kirmancan reyde eleqedar reyna. Kitab yanî ma çap kerdî yanî tirkî. Epey jî kitab ma vetê yanî. Belê tu kitaban winayînun, meseleyê tercume çawa sinî çareser kenî? Yanî tu yew ca ra eşkenî ardim bigirî, hon bi îmkanan xwu kenî? Çunkî ew kitab, yanî gereka bêrî tercume kerdiş. Erê. Yanî kitabê ke Bunu kitabê gereka bêrî tercume kerdiş, o belaş tercume nabeno, nibeno tabî. Niben, niben. Ê kitabê ke mi îngilîzî ra, îngilîzkî ra yanî dayê açarnayene sey weşanger, ê tam ma perê xwu danê yanî. Hanî ma perê danê. Ma vajîme ke Türkiye'de iskan sorunu ma veto. Türkiye'de iskan sorunu ve Kürtler. Türkiye'de iskan sorunu ve Kürtler ma verî telîfê ey danê yanî. Telîfê ey esto ma danê. Îşte ma ê tay şirketan ya jî weşanxaneyanê, şirketanê telîfî ra jî weşanxaneyan ra ma înan genê yanî. Genê o uca yew telîf esto, ma ê telîf danê, heqê telîf ma danê. Bado heq açarnayîş ma danê, yanî yew açarnayox ma vînenê. O kes ê açarneno, yanî ê kitab açarneno, bado jî ma ê çap kenê. Yanî mesrefê ê beno zêde. Mesrefê beno zêde lê ê gorê zazakî, yanî gorê ê kitab gorê zazakî hîna zaf êno rotiş. Yanî ma vajî ê mesrefê xwu, tayî mesela mesrefê xwu vejenê yanî ê kitab. Yanî qet nêbo, hanî belkî zaf pere nêdana qezenc kerdiş. Çunkî kitabê akademîk jî nêno wendene. Yanî Tirkîye de yew problemo winasî jî esto. Yanî kitabê akademîk, ya jî ne kitabê ke cigêrayîş bîyê îşte falan, zaf kitabê baş jî estê. Mesela nê kitab zaf tay yenê wendiş yanî. Tirkî de jî hîna zaf mesela edebîyat, ma vajîme, yanî felsefe, çî winasî. Ê mesela kurdan de jî, mesela çî hîna ma vajî rojane, çî ma vajî şexsî, ma vajî nika şexsî yo pîlê kurdan sera ya jî kitab winasî yanî. Hîna zaf yenê wendiş û kitabê akademîk, ma vajî kitabê ke hîna îlmî yanî zanistî amo nuştiş, wendox hîna jî tay o yanî. Belê. Na weşangerîye de, karê weşanxaneyî de vilakerdiş zaf muhîm o. Yanî ez zana ku no pirsê vilakerdiş zî ya pirsa muhîm a. Mesela çend sêr, belkî çend sêr cuwa ver wextko ma Ewropa ra amên Tirkîye ti ma normal kitabxananê girdan de kitabê kurdan dîn la nika ma nivînenî. Yanî şima sinî kenî vila, mesela vilakerdiş sinî hal kenî, sinî xwu eşkî resnenî wendoxan? Nika verî zobîna sîstem bî, coka ma kitabê kurdkî ma dîyenî refan de. Verî sinî sîstem bî. Verî mesela nê vilakerdoxan, yanî şirketê vilakerdoxî yew kitab ke vejîyenî berdinî refanê kitabçîyan de nêno ro yanî. Nêno ro. O wext kitabî, yanî o sîstem hîna baş bî tabî. Kitab cîya cîya amenî dîyenî yanî. Kitabî, yanî ê kitabî refan de ca guretêne. Kitabê tewir tewirî hîna zaf ma vajî amenî dîyenî. Lê nika wina yew sîstem çin o. Nika sîstem hîna tîcarî yo. Yanî tam bîyo tîcarî yanî. O kitab ke êno rotiş, yanî gorê talebî yanî, gorê talebî o kitab refan de cayê xo gêno. Xora îndî înternet ser o îşte online o kî ame viraştiş yanî, sîteyê kitaban roşenê, nizam çi falan. Neyna bîyo tîcarî yanî no kar. Coka nika mesela seba ke talebê kirmanckî çin o, mesela kirmanckî îşte 200 kes waneno, 300 kes waneno. Ê kitab seba ke taleb nîkeno, o kitab jî kitabçam de ca nîgêno yanî. Mesela kirmanckî tecî wina ya. Û mesela vilakerdişî ma senê hal kenê? Ma kitaban yew vilakerdoxê ma esto, yanî yew şirketê vilakerdox esto, yanî ma reyde xebitîme. Wext o kitab kewt şirketanê vilakerdoxan, ê kitab verî înternet ser, yanî online ser o îtam de ca gêno. Yanî sîteyanê rotişî kitaban de ca gêno yanî. Gêno. Û bado jî o ebe o kî xo, ma vajî ebe, yanî ma vajî bi keda xo îşte roşeno. Yanî şirket jî aslında durumê înan zaf rind nîyo yanî şirketê vilakerdoxî. Ê jî wazenê ke kitab ki zaf êno rotiş, hanî bikewo destê înan. Lê pêro yanî zey manî yanî pêro şirketî tabî no, na ewtî yew yarış esto yanî. Nikuno destê înan kitab, yanî wina ê tecare ra kenê vila. Ama o uca zaf kitab ma nêno vilakerdiş yanî. Ê vilakerdoxan sera, şirketanê vilakerdoxan sera kitab kurdkî, çi zazakî bo çi kurmancî zêde nêno vilakerdene. Zafî reyna bi oy ke ma şexsî yanî, ma vajî wendoxê ma kitaban ma kenê vila yanî. Nika mesela Diyarbekir de ofîsê ma esto, uca beno vila. Faydeyê oykan jî zêde beno yanî. Faydeyê sîteyan nê kitab roşen, mesela pirtûka kurdî esta. Yanî ê roşenî mesela uca beno vila. Û Ewropa de embazê sey şima estê. Xora şima kovarî kenê vila, Almanya de ti kenê vila, Îsveç de Teksan keno vila û kitab jî wina beno falan. Reyna ma vajî xo bi xo yê ma. Xo bi xo îşte embazê derdorê ma vajî zêde keno vila yanî. Tabii. Yew pers esta, nizanî tu dî nidî, yew temaşoxê ma vano, Harun Bozkurt vano romanê Deniz Gündüz Kilamê Pepûgê 2000 de çap bîyo, nezdîyê 20 serr o ku ameyo weşanayîş, çira no roman reyna çap nêbeno? Belê, yew persa rinde pers kerda. Emser serra 20ina ke no kitab amo çap kerdene. Emser nîyetê ma esto ke ma nê kitab newe ra çap bikerî. Yanî nika ez û çend embazî ma reyna ser o xebitîyenê. Emser ma do nê kitabî newe ra çap bikerî. Yanî çira ma çap nêkerde zey jî vajî. Nika îmkanê ma nê çapkerdişî zaf tay ê yanî. Yanî ê mi bi xo jî yanî şexsî no kitab tabî mi eşkayêne, hanî ez weşanger a, ez nê kitabî eşkena reyna çap bikera. Lê wina bîyên, mesela ma vajî ke yew nuştoxo newe nuseno. Pere çin o mesela, pere xo çin o, xora oyko falan. Ma hatan vatêne, hatan ma nê kitab çap bikerê, ma kitabê, nê kitab çap bikerê. Çunkî no kitab xora rey vejîyo yanî. No newe yo yanî, kitabo baş o jî. Aye ra no erey kewt yanî, xora verî ra ganî ma çap bikerdêne. Yanî belê, persê mi, tu ziwanê yê rayna çim ra ravîyernî an tu senî nuşto o qide bêro çapkerdiş? Nê, tabî ez çiman ra vîyarnena ama hetê ma vajî redaksîyon ra çiman ra vîyarnena. Û tay çî estê, mesela ez wazena bibedilna, çimkî uca ê kitab de tay xeta jî bîyî yanî, xetay ma vajî hetê oyk ra. Tay xeletî estê, ma vajî nameyê merdiman kerdo temîyan. Hetê kurgu ra nê yanî, hetê kurgu ra nê, lê tay xetay bîyî. Înan tabî ez kena rast, yanî tay mudaxaleyê mi benê. Lê ez xo de ez niwazena ke ziwanê ey bivurnî yanî. Hanî standardîze bikî ya jî. Çunkî o wext senî amo nuştiş, yanî o ez standardîze nêkena, senî amo nuştiş bi reyna bi ê ziwanî ez ê çap kena. Okey. Ez bawer kena ma amê peynî, Ma ame peynî programê xo. Ez zaf zaf spas kena Deniz. Ez tu, yanî Deniz Gündüz, dew ra, Gimgim ra, dewê Gimgim ra keno no program. O zaf zaf enteresant o. Ma naz dî, yanî ma dewon ra eşkên veng xo bires hema dinya. Ni zof çîyo zaf enteresan. Ez zaf spas kena, şoyê tu bin weş, bimin weşî de. Şoyê tu weş bo, şima jî weşî de bimanî, tu vên baza. Temaşewa erciyayî, ma ewro zî amê peynî programê xo. Bimanî weşîye de, heta di heftê cuwa pê, roj çarşeme, eynî saet de ma yewbîn vînenî. Şûn şima bimîno weş, bimanî yanî weşîye de.